Tere päevast! Te vaatate saadet Luik grillib ja minu tänaseks stuudiokülaliseks on Riigikogu, kas on väga keeruline nime, julgeolekuasutuste järelvalve komisjoni juht, Riigikogu saadik Raivo Aeg, kes on ka ise olnud kaitsepolitsei juht ja ka selle komisjoni nii-öelda rahvapärane ütles on kapo komisjon Riigikogu komisjonis. Riigikogus. Alustame kõige kuumemast teemast, et eile oli just Riigikogus juttu pealt kuulamisest. See on ka vist valdkond, millega sinu komisjon otseselt tegeleb. Mis sealt me siis kuulsime, oli see, et kohus on annud ühe aasta jooksul üle 900 loa pealt kuulamiseks. Kas seda palju ei ole nii väikese riigi nagu Eesti kohta? Tere, jah. No, eks ta on kõikin selline suhteline asi, et loomulikult pealtkuulamine kui selline on ta siis kas sidevahendite pealtkuulamine või asukohas kuulamine. Ta on sellest inimese privaatsfääri kõige rohkem riivavam jälitusmeede. Ja noh, seal on pealtkuulamisega on pahatihti on ju ka see häda, et mitte ainult see konkreetne isik ei ole seal kuulatav, kelle suhtes on vaja siis kuritegu tõendada või tõendkoguda, aga riive alla satuvad ka kõrvalised isikud, kellega ta vestleb, kellega ta koos. Nii et selles mõttes on see teema käsitlus alati vajalik. Ta peab olema tõepoolest lähtuma sellised ultimaraatio põhimõttest, et viimane meede, mis tõendi hankimisel oleks, on siis see sama see pealtkuulamine. Kõik teised asjad leebemad tuleb ennem ära kasutada. Ja seda sama pealt kuulamist kui kõige sellist riivavamat jälitusmeedet, teda kasutatakse ka ikkagi kõige raskemate kuritegude osas tõendi kogumiseks. Need on siis rasked finantskuriteod, majanduskuriteod, korruptsioon, rasked isikuvastased kuriteod, narkokuriteod ja loomulikult kuriteod, mis on pandud toime siis laste vastu. Et need on kindel selline kataloog, kus saab seda kindlalt kasutada ka, kui muid meetmeid ei ole, siis pealtkuulamist. Nüüd see hulk sõltub sellest, kui palju on Eestis kuritegused toime pandud. Ja kui palju on siis sellised kuritegused, kus üldse on võimalik jälitustegevus teha, sest ka selleks on vastav kataloog olemas. Mitte iga kuriteoli suhtes ei ole võimalik üldse jälitustegevus teha. See on kataloog ja siis kui palju siis ühte või teist jälitusmeedet seal kasutatakse. Noh, üldiselt täna on ikkagi see, et kui meil on siin mingi 30 000 kuritegu Eestis, mis aasta jooksul toime pannakse, siis sealt võttes protsent ei ole väga kõrg. Aga olulisem sellest, et kui palju või kui kõrge see protsent on ikkagi see, et tõepoolest selle orbiiti satuvad isikud, nagu ma ennem ütlesin, kes on toime pannud siis raske kuriteo ja kelle suhtes ei ole muude jälitusmeetmetega võimalik seda tõendit koguda. Ja selles osas peab olema tõepoolest ka selline tõhus tsiviilkontroll, lisaks ametkondlikule kontrollile ka tsiviilkontroll. Sest noh, kui me jälitustegevust räägime, siis ju tegelikult sellist esmast kontrolli teostab juba jälitusasutuse vastav allüksuse juht, kes hindab, kas taodeldav meede on siis proportsionaalne, siis on prokurör, kes sellel asjal otsa vaatab ja hindab, et kas tõesti muude meetmetega ei ole võimalik seda tõendit kätte saada ja lõpuks selle loa annab ju kohtunik. Nii et see on päris mitmeastmeline kontroll, see ametkondlik kontroll või menetlus osaliste poolt teostatav kontroll ja lisaks sellele eksisteerib ju siis veel sama see tsiviilkontroll, mis üks tsiviilkontrolli osaline ongi Riigikogu järelvalve komisjon, see on siis parlamentaarne kontroll. Ja nüüd juba üsna mitmed aastad lisaks sellele on töötanud ja minu hinnangul väga efektiivselt on töötanud ka õiguskantsleri juures vastav üksus, kes samuti paralleelselt siis parlamentaarsele järelvalvele teostab ka siis õiguskantsleri kantselei seda sama kontrolli. Nii et ja annab hinnangud siis selle proportsionaalsusele ja vajalikusele ja Aga see sama siviilkontrolli käigus, et mida seal täpselt siis kontrollitakse? No eks seal vaadatakse ikkagi seda, et üks asi oleks, et ta oleks formaalselt, et tõepoolest, et kõik vastavad taotlused oleksid korrektsed, et taotlus oleks piisavalt ikkagi põhjendatud,
et tõepoolest, et kui seda kontrolli ja seda taotlust loeb, et siis ta veendub, et ka kohtunik ja prokur said sellest ikkagi aru, et mida siis mindi taotlema ja teine pool ongi siis jah, et üks on see formaalne pool, et tõepoolest kõik oleks dokumenteeritud korrektselt ja teine pool on siis jah, see sisuline pool, et hinnata, kuivõrd see siis oli ikkagi põhjendatud sellise jälitusmeetme rakendamine. Aga kas on sellel, võtame kas või Riigikogu nii-öelda kapo komisjonel, kas seal on selline sisuline kompetents olemas, et hinnata seda, et võt, see antud juhul oli põhjendatud või siis just pigem põhjendamata? Ja no kui me vaatame seda põhjendatuse poolt, siis siin pigem on õiguskantsleri kantselei teostab sellist süvaanalüüsi. Oluliselt nagu rohkem nad süüvivad jälitustoimikute nii-öelda sisusse ja vaatavad seda sisu poolt. Mis on Riigikogu komisjon, on meil on nagu pigem on lähtutud sellest, et vaadatakse seda formaalset poolt, võetakse mingisugused toimikud, valikuliselt noh, kõik ei jõua läbi kontrollida, see on selge. Ja siis tõepoolest vaadatakse, et kas need load, need tähtajad, kas nendest on kinni peetud, et noh, ei ole ületatud näiteks, et luba on mingisuguseks ajaks kohtuniku poolt antud, aga rakendatakse pikemalt näiteks jälitusmeedet, et noh, see on ju seadusrikkumine. Et sellised asju ja siis on muidugi, mida me teeme koos siis riigiprokuratuuriga ja tehnilise järelevalve ametiga, käiakse ka sideettevõtetes ja vaadatakse, et tõepoolest, et ka need logid sideettevõtetes oleks säilitatud, et need oleks korrektsed, et sealt oleks siis hilisemalt võimalik siis vaadata, et kes, mis toimingut on teinud, millises ajavahemikus ja siis võrrelda need logisid ja väljaantud lubasid ja seal on samamoodi selle, et noh, saab selgeks, kas see on siis kõik on seaduslikult on, kõik on vastavalt korrale või on seal ka mingid hälbeid. Aga saan ma õigesti aru, et noh, sisuliselt sellist nagu hinnangut me ju ei kuule, et nüüd seda on liiga palju või seda liiga vähe. Ega eile ka seda saalis väga ei kõlanud. Seal väideti, et noh, ütleme, toodi välja ametlik kinnitusstatistika üle 900 loa siis pealt kuulamiseks on antud eri juhtumitel. Ja siis mitte kinnitamata info oli see, et üle 4000 kõne on tegelikult pealt kuulatud. Seda ei tahtnud keegi saalis muidugi ei kinnitada ka ümber lükata. Siin peab mitte laskma ennast hullutada ka sellist numbritest. Et mis on luba? Meil on pealtkuulamisluba antakse mingiks väga selgeks tähtajaks. On ta kuu aega, on ta kaks kuud. Ja siis, kui see läbi saab, siis tuleb uuesti pikendada, võtta uus luba. Aga tegelikult tegemist võib olla väga selgelt sama teisikute suhtes, sama kriminaalase raames. Nii et mingis osas võiks need tegelikult lugeda üheks loaks, sest luba on lihtsalt pikendada. Sisuliselt on võetud uus luba, aga see toimub nii-öelda vana tegevuse jätk. Sellepärast, et kui on tegemist ikkagi selliste raskete peitkuritegudega, kus see tõendi saamine, see ei ole nii sama lihtne, siis teinekord on vaja ka pikemalt seda riivet teostada ja seda jälitusmeedet nii-öelda jätkata. Aga need statistiliselt, need on kõik eraldi loadeks. Tegelikult tuleks siin vaadata, lahti lüüa see, et mitme isiku suhtes seda on tehtud, kui mitmes kriminaalmenetluses, kriminaalasjas seda on tehtud, kui palju on seal pikendamise olnud ja nii edasi, et seda nagu ühe numbriga sellist iseloomustus saada, see ei ole niimoodi, et ütleme ühe numbri ära ja nii palju täpselt kõik saavad sest ühte moodi. Kui me võtame näiteks illustreerimiseks niisuguse kõlava loo nagu Savisaare korruptsiooni uurimise, et kas ma saan nüüd õigest aru, et seal pealtkuulamislube ja selle sama protsessi raames oli ka väga palju, võis olla väga palju erinevad kõnesid kindlasti, mida pealtkuulati oli kümneid, võibolla isegi sadu. Jaa, arvata võib, jah. Loomulikult, et nagu ma ütlesin, et kui loa tähtaeg lõpeb, siis tuleb võtta uus luba ja statistiliselt nad lähevad kõik oma ette lubadena arvele, kuigi see võib olla ühe sama kriminaalese raames ja ühe sama nii-öelda isikusuhtes on see luba võetud. Nii et see nagu võimendab või korrutab seda lubade arvu, et selles mõttes jah, tuleks alati lahti rääkida, et mis see numbri taga on, et lihtsalt üks number välja käia, see ei ole õige. Juba aastaid muidugi, ütleme, ettevõtjatel on see umbusk olemas, et nad ei julge enam telefonidega läbirääkimiste laua taha minna. Mis selle hirvu siis tekitab, kui on aus ettevõtja
ja mingid hämaraid kokkuleppeid, hämaraid tehinguid ei tehtud, mida seal siis kartuma peaks. Igaks juhuks jätavad telefoni ikka teise tuppa. Aga kas sina saad aru, mis asi on see süvariik, millest räägib EKRE? No eks EKRE'l on üldse paljudest asjadest oma arusaamine, mis millest teised aru ei pruugi saada. Aga noh, süvariik oma klassikalises tähenduses peaks olema siis see, et mitte poliitiliselt ei juhita riike, aga kuskil mingid struktuurid. Kallut, nagu on meil see lausung olemas, et struktuurides on kallutatud jõud. Ja eks see süvariigi mõte siis ongi, et eks need kallutatud jõud siis nii-öelda poliitilise juhtimise asemel juhivad riiki. Aga mina küll olles erinevates situatsioonides olnud oma elu jooksul nii struktuurides kui ka nüüd poliitikas, et siin on ikkagi minu arusaam on see, et need vahekorrad on väga selgelt paigas. Poliitikud tegelevad oma asjadega, täitevvõim tegeleb oma asjaga ja riigiasutused tegelevad oma asjadega. Ja nii ta on, et seadusandja paneb raamistiku ja selle raamistiku sees tuleb toime saada, hakkam saada. Kuigi arvata võib, noh, sa olid kaitsepolitsei juht sel ajal, kui Savisaar siis läbis eelmist skandaali, seda nii-öelda Vene raha skandaali, kirikuskandaali, eks, et seal on nii poolt kui vastu tõenäoliselt poliitiline surve kogu aeg olemas. Ma mõtlen kaitsepolitseil. Noh, loomulikult, eks seal, kui ongi sellised menetlused, kus on segatud siis tipppoliitikud või jah, ka mõnikord võib-olla kõrged riigiametnikud, aga pigem nagu siis tipppoliitikud, et siis eks ta siis tekitab sellist kaitsepositsiooni võtmist ja teine kord ka selliseid põhjendamatuid või alusetuid süüdistusi nende samade menetlusasutuste suhtes, et just kui seal ületataks mingisuguseid oma volitusi, just kui seal keegi ajaks oma asja, just kui seal kedagi poliitiliselt tahetakse taga kiusata. Aga noh, nii palju kui mina olen mingisuguste protsesside otsustamisel kaasa rääkinud, siis seda julgen ma küll kinnitada, et seal selliseid motiive nüüd kindlasti ei ole olnud. Et motiiv on ikkagi väga selgelt see, et see, mis on seadusega pandud kohustus, on ta siis politseile või on ta siis kaitsepolitseile. Ühes küljest on siis nagu kriminaal või kuriteo avastamine. Noh, kaitsepolitseile on selline kahene kohustus üldse, et aga ju on nii-öelda kriminaalasju menetleb, aga teine pool on ikkagi siis samas riigi põhiseaduslikuse korra, riigi nii-öelda usaldusväärsuse tagamine, samamoodi mõjutegevuse elimineerimine. Noh, kui me sellest kirikuskandaalist räägime, siis pigem oli ju seal see, et kust ja mis raha, mis otstarbel küsitakse, kust ta tuleb. Et tegemist ei olnud ju, noh, ütleme, üldse on halb, eks, kui ju mingi välisriigist rahastatakse. Noh, mingid MTÜ-sid kindlasti on võimalik rahastada, kes seal tegelevad hea tegevusega või mingi arendusega. Kuigi ka see mõnes riigist näiteks seal samal Venemal on väga kõvasti põlu all. Aga nii-öelda siseriikliku poliitikat välisriigist rahastamine, noh, see ei ole kindlasti aksepteeritav. Ja veel vähem saab seda aksepteerida, kui selline riik nagu Vene Föderatsioon üritab ühte suurimat erakonda siis kuidagi lõastada. Aga Savisaar muidugi jäi oma arvamusel, et kapo on teda poliitilistel alustel tagasi kiusanud. No eks igal inimesel on õigus oma arvamusel. Kui me vaatame, et omavalitsustes korruptsiooni uurimine nagu järsult aktiveerus sel ajal, kui ütleme, sealt hakkas asju välja tulema oluliselt rohkem ajal, mil kaitsepolitseile anti see ülesanne, et kas me võime sellest järeldada, et paljudes ja teadupärast kaitsepolitseile anti ainult osade omavalitsuste uurimine nii-öelda üle, kas me võime sellest järeldada, et paljudes väiksemates omavalitsuses on see korruptsioon ka täna veel suurem probleem, kui me seda tegelikult näeme. No ja kaitsepolitseile anti üle 6 suuremat omavalitsust ja just sellest lähtuvalt, et seal võimalikult tekiv oht riigile, riigi mainele, riigi usaldusväärsusele, nii siseriiklikus mõttes kui ka välismalt võttes, et jälle mõlemalt, et kui see investeerimiskliima on habras, korruptsioon lokkab, siis ju investoreid riiki tulla ei taha, aga samamoodi ka siseriiklikult, kui korruptsioon toimib, aga siis
ka oma inimeste usaldus ju riigistruktuuride ja omavalitsusasutuste suhtes langeb järsult, eks. Ja oligi kuus suuremat ja tõepoolest kaitsepolitsei vastava võimekuse, vastavad struktuurid sellega alustas ja olid päris head tulemused. Aga see oli siis kas, ma ei mäleta nüüd täpselt seda aastat, ta võib olla mingi kuskil 2000 ehk 2009-2010, kui ka politsei tegelikult ja keskkriminaalpolitseis alustati väga aktiivselt ka oma politsei korruptsiooniüksuse loomisega. Ja tänaseks me näeme, et töötab väga tulemuslikult just ka teistes omavalitsustes, sest korruptsioonikuriteod, nad on üldiselt, nad on ikka sellised nagu üdine peitkuriteod, nad on väga nagu konspireeritud, et see, et sa seal üldse nagu esmases üks teadmiste baasi aru saamise lood, üks analüütilise baasi, see võtab ka aastaid aega. Et seal ei ole niimoodi, et täna paneme 10 inimest tööle ja kuu aja pärast meil on esimesed tulemused. Ei ole, et seal on pika ajal eeltöö. Ja nüüd on minu meelest meil kaks asutust, kus tõepoolest korruptsiooni menetlemine on päris edukas. Ise asi on nüüd see, et nendes väikestes omavalitsustes teine kord loomulikult menetlusasutused lähtuvad seadustest, et kas siis seadus alati on ajakohane. Me teame, et aja ja asjakohane. Et on ju väikestes kohtades on aktiivset inimeste ring on väga väike. Ja seal paha tihti tekib nagu selline situatsioon, kus tõepoolest siis tehinguid hakatakse tegema nendega, kes nii-öelda korruptsioonivastase seaduse mõttes, kellega ei tohiks teha, kas oma siis lähisugulastega või seal nagu need huvid jooksevad risti. Et võib-olla perspektiivis tuleks seda aspekti vaadata, et hinnata ka tegelikult neid tehiolusid. Et kui seal koha peal ikkagi ütleme vallavanem ja kui seal on ainukene pood, kus vallale seal pliiatsid ja kustu kummid osta, see poe omanik on ta labikaasa või lähisugulane, seal tuleb ikkagi seda tehingut nagu ka sisuliselt vaadata, et kas ta oli siis otstarbekas, et ta tehti sealt või oleks ta pidanud minema naabervalda seda siis ostma, et kummas tegelikult omavalitsusel see kasu või kulu oleks olnud suurem ise enesest, et siin on nüüantse, mis tuleks tegelikult hinnata. Väga utreeritud ja lihtne näide, aga sellised situatsioone me oleme siin kohanud. Kuri kuulus ja paljudele tavalistele lihtsatele inimestele raskesti mõistetav see toimingu piirangu rikkumine. Mida see täpselt silma peetakse, et jäi mulje, et terve Narva volikogu Keskerakonna fraktsioon ei olnud aru saanud, mida see seaduse säte tegelikult tähendab. No Narva näol ei ole kindlasti tegemist väikese omavalitsusega, et pigem väikese omavalitsusel ma mõtlesin, nagu rahvakeeld öeldakse kapa kohilega, et tõesti, kus on seal võib-olla 1000 või võib-olla isegi alla 1000 inimese, kus on, mis moodustavad omavalitsuse, aga kus on ikkagi suured omavalitsused, nagu Narva, no seal kindlasti on võimalik väga hästi vältida sellise toimingupiirangu rikkumise situatsiooni tekkimist ja teha neid tehinguid ikkagi vastavalt seadusele jaoselt. Tallinna linn on ju kõige suurem korruptsioonipesa olnud viimastel aastatel. Kas sa näed, et sellel üldse on mingid lõppu või lahendust? See on nagu sajapealine lohe, et lööd ühe pea maha, kaks tuleb asemele. Ei, no on ikka. Eks me ju oleme seda riigitasemel näinud, et kui oli kunagi ka riigiasutustes või laiemalt oli korruptsiooniprobleemid olid päris tuntavad ja tugevad, siis töö tulemusena on seda elimineeritud, hakkama saadud ja olukord on ikkagi väga paranenud. Aga Tallinna linnas kõik sõltub ju tahtest, et kuidas juhtkond ees nõnda riburada pidi alluvad järgi. Et ega see ei jää ju siis näiteks linnavalitsuses või linna allasutustes siis saladuseks, et kui seal, ma ei tea, kas linnapea või väga kõrged linnaametnikud teostavad seal kahtlasi tehinguid, kas see meeleja või see korruptiivne tulu tuleb siis ise endale, temale persoonile või on ta seotud mingisuguste organisatsioonidega, millest ta tegutseb või minu poolest kas või mingi poliitiline rahastamine.
et see ei jää märkamatuks. Ja seal tekibki see, et aga kui tal on lubatud, siis peab olema see minul ka lubatud. Eks? Ja sellega ta liigub nagu allapool. Et väga selgelt ikkagi, kui juhtkond ja kõrgemad ametnikud, omavalitsusjuhid annavad sellise väga selge hoiaku ja reageerivad kõikidele juhtudele, mis on ilmnenud adekvaatselt, teevad koostööd korrakaitseorganitega, siis see mentaliteet ka muutub ja situatsioon järk-järgult läheb ikka paremuse poole. Aga no loomulikult, et 100% välistada, no seda kindlasti ei ole võimalik, et ei ole. Et see oleks idealismi poole pürgimine, et kuritegevus likvideeritakse täielikult, et seda ei juhtu kindlasti. Nüüd sina loodad, et ikka lohel jääb neid päid vähemaks lõpuks Tallinna linnas ka? No peab jääma, et siin ongi, üks on muidugi, ongi nende korrakaitse või jälitusasutust ja ka julgeolekuasutuste intensiivne töö nende kuritegude avastamisel, ämarate tehingute avastamisel, aga teine on ikkagi see sama omavalitsusjuhtide hoiakute kujundamine ja nende oma teod ja otsused, et mis väga palju tegelikult aitavad kaasa sellise olukorra normaliseerimisele. Vahetame natuke teemat, räägime veel sellisel teemal, mis võib-olla on veel keerulisem uurida, see on rahapesu. Danske Panga skandaal on nüüd terve see suvi Eestit raputanud, meie mainet väga kõvasti kahjustanud, kõvasti rohkem kui mis tahes nendest eelmainitud korruptsiooniskandaalidest. Kuidas see võimalik on? Sa oled ju seal julgeoleku asutustes pikalt töötanud. Kuidas see võimalik on? 20 miljardit ja rohkem raha pestakse läbi Eesti ja me ei näe seda ja ei võta midagi ette. Ja, tagantjärgi on paljusid asju võimalik, muidugi palju lihtsam on hinnanguid anda, kui ta on nagu reaalajas. On järelvalve institutsioonid, rahapesu andmebüroo, finantsinspektsioon, Eesti Pank, kes nii-öelda riigi poolt seatuna peaksid kogu seda protsessi vaatama, need rahavoogused jälgima, hindama, kas on mingi anomaalia või ei ole. Teine pool on ikkagi see, et rahapesu tõkestamine saab olla efektiivne, kui toimib hea partnerlussuhe. See tähendab seda, et samamoodi pank täidab oma kohustused, seadusega talle pandud kohustused. Mm. Et kui tema näeb, et panka tuleb kahtlane raha, mille päritolu ei ole tõendatud, kus kasusaaja ei ole selge, lõplik kasusaaja ei ole selge, siis pank on kohustatud sellest informeerima rahapesu andmebürood, kes siis, sest pangal endal loomulikult puuduvad ju kõik võimalused, et seda raha päritolu jälitada ja selgeks teha, et mis rahaga tegemist on. Küll aga nii-öelda riigi poolt antud võimalustega rahapesu andmebüroo ja rahapesu andmebüroo ei ole ka ise nagu menetlev, aga tema saab ikkagi nii-öelda hinnanguid anda selle raha päritolule. Ja kui see tõepoolest osutub ebaseaduslikuks rahaks, siis on võimalus menetlusse üle anda politseile ja vastavalt siis menetluse käigul, kas see siis raha konfiskeeritakse, süüdlased karistatakse nagu ikka. Aga antud, läks nii palju aastaid ja midagi ei toimu. Aga antud juhul oligi see, et pank väga intensiivselt ja pikaajaliselt rikkus oma nii-öelda partnerluskohustust informeerida rahapesu andmebürood. Mm-hmm. Ja ta mitte ei rikkunud, mm-hmm. mitte ütleme, ettevaatamatusest või oskamatusest. Et siin võib ikkagi arvata, et tegemist oli väga selgelt arusaadava ja teadliku tegevusega. Ja mis minu jaoks on suure küsimärgi all, aga ma loodan, et käimas olev kriminaalmenetlus ikkagi sellel ka vastus annab, tegemist oli Danske Panga Eesti filiaaliga, kus need rahad liikusid. On sellel samal filiaalil oli oma emapank Taanis. Mm-hmm. Ja tegelikult ka emapanga kohustus on oma filiaalide osas teostada järelvalvet, panna paika need samad sisemised reeglid ja vaadata, et neid ka täidetakse, et see sama teavitamiskohustus oleks täidetud ja kõik muu. Et kas... Noh, nii kaua kui meil ei ole nagu menetluslikku vastust, nii kaua ei saa ju seda ka öelda, et kas nüüd emapanga poolt
oli see samuti teadlik tegevus. Soovitud tegevus, et panga kasumit suurendada või oli see sinisilmsus, oli see rumalus, oli see hooletus, et tegelikult siin näpuga näidata nüüd ainult Eesti asutuste peale. Ma pean siin silmas rahapesu andmebüroo, Finantsinspektsioon, Eesti Pank. See ei ole kindlasti korrektne, et me peame vaatama seda asja ikkagi laiemalt ja vaatama ka eeskätt seda, et mida siis emapank Taanis, Danske Bank, on oma nii-öelda hoolsuskohustuse osas täitmata jätnud ja mis motiividel see on toimunud. Sest me ju näeme tegelikult, et Taanis samamoodi Taani Finantsinspektsioon ja menetlusasutused täna võtavad ikkagi päris ränki otsuseid seal sama Danske Panga juhtkonna suhtes vastu. Ja samamoodi omanikud, aktsionärid ei ole sugugi nõus ja nõuavad samamoodi täiendavate juurdluste läbiviimist ja süüdlaste väljaselgitamist. Nii et tegelikkuses on ka Taanis on aru saam, et Danske Pank emapanga on jätnud väga palju oma kohustustest ja funktsioonidest täitmata. Ja kogu selle mitme astmelise ja erinevatel pooltel oma tegemata jätmiste tagajärjel see tänane situatsioon on saabunudki. Et kindlasti ei saa siin öelda, et see üks ainukene on konkreetselt see, kes on selles kogu selles jamas, mis meil täna on süüdi. Et see on väga palju on neid osapooli siin. No kõigi märkide järgi oli see panga jaoks nagu teadlik business, see ju isegi enne Danske Panka, see nii-öelda käivitati juba selles pangas, mille Danske Pank Eestis pärast üles ostis, aga mul on küsimus, ütleme nende meie, ma olen nõus, et loomulikult mõlemalt poolt tuleb neid uurimise käigus ikkagi selgeks teha, kes mille eest vastutab, aga need meie järelevalve asutused, on see siis rahapesubüroo või Finantsinspektsioon, kas see jäi nende puhul, kuidas sulle tundub, kas see jäi nagu selle taha, et neil ei olnud volitusi midagi täpselt teha, et selle nii-öelda varem jõuda, või neil ei olnud lihtsalt huvi ja initsiatiivi seda ettevõtta? Noh, ma ütleks, et neil huvi ja initsiatiivi ei olnud. Me teame, et nad ikkagi järjepidevalt on tegelenud siin rahapesujuhtumitega ja pankadega, et üks pool oli kindlasti ka see informatsioonipuudus. Nagu ma ütlesin, et pank jättis oma teavituskohustuse täitmata. Ja noh, näiteks Finantsinspektsioonil, noh, nüüd on ju õiguskomissiooni liige ka, eks? Ja õiguskomissioon on siin päris intensiivselt tegelenud nüüd nende osapoolte ära kuulamisega ja tuleb ka välja, et näiteks meie Finantsinspektsioonil, kes tegelikult jälgib ju need rahavoogused ka, mis siis läbi pankade käivad. Kus peaks kõik näha olema, kui nii suured omad liiguvad? Tegelikult nagu selle rahapesu temaatikaga tegeleb ainult seal paar inimest kogu selle Finantsinspektsiooni nii-öelda koosseisust. Et võib-olla mõnel pool on ka see sama ressursi küsimus tuleb ära lahendada. Võib-olla, mis on samamoodi olnud probleemiks, kui siin rahapesu andmebüroo on ka arestinud mingid kontot siin, mingid rahasommad. Seal on väga selgelt on ajaline raam ees, et millise aja jooksul tuleb see anda hinnang, kas see raha on nii-öelda aus ja puhas, siis tuleb ta lahti lasta või kui ta ei ole, et siis saab alustada menetlust. Paha tihti on ka see asi, et näiteks võtame selle sama Venema jälle, millest me siin ennem rääkisime, millest me jälle räägime selle rahapesu kontekstis, on ikkagi nii-öelda kuritegelikud ja riiklikud struktuurid oma vahel segunenud. Ka eriteenistused on segunenud seal kuritegelike struktuuridega ja siis, et kui nagu normaalne rahvusvaheline koostöö võiks eeldada, et riikide vahel toimub nagu ausel, teise partneri austaval pinnal, et siis Venemaaga seda sellist suhet ei ole. Et kui seal ametiabi taotlus esitatakse, siis need vastused, mis seal tulevad, kui nad üldse tulevad, on pahatihti enam kui kahtlased ja ei ole aru saadav, milles seal ajendil üks või teine vastus on just antud. Et just see, et see ajaline raamistik, eks see rahvusvaheline suhtus teatud riikidega ja samas ka need menetlusoovad, et noh, täna me nüüd räägime, et tuleks ka need menetlust vaadata, et näiteks selline võimalus anda rahapesu andmebüroole, et kasutada nii-öelda seda pööratud tõendamiskohustust, kus see raha omanik, et peab ka siis tõendama, et see on legaalne raha,
näitama, kus ta selle saanud on, nii-öelda abistama seda siis riiki või rahapesu andmebürood selle raha päritolu tõendamisel. Mis võib omakorda muidugi rahvusvahelisele ettevõtlusele olla ka parajaks takistuseks, aga midagi ei ole teha, tuleb neid asju tasakaalustada. Kindlasti jah, et seda ei saa nüüd iga kahtluse puhul rakendada, aga tõepoolest, kus on ikkagi liiguvad tõesti sellised suured summad kümnetesse, sadadesse, miljonitesse ulatuvad ja see raha päritolu ei ole aru saadav, siis sellise sama situatsiooni vältimiseks, et pärast on mingi kas terrorismi rahastamise rahased läbi läinud või mingi ma ei tea, narkorahasid puhteks pestud, mida iganes, et siis riigil peavad olema ja ka oma nii-öelda tööriistakastis need tööriistad olemas, millega ta siis suudab tagada selle, et riiki ja riigi finantsasutusi ei kasutata rahapesu platvormina, mille kaudu siis raha pestaks ja riik oma usaldusväärsus ja maine kaotab. Just sellest lähtuvalt, et tal ei ole võimalus neid andmeid saada lähteriigist, sest lähteriik ei tee koostööd. Seal on lihtsalt kõrget riigi institutsioonide huvi ja enda oma huvi. Ongi varjata selle raha päritolu. Siin tuleb neid erinevaid asjaolusid arvestada. Sest enamuse ütleme, Euroopa Liidu liikmesriikidega ja meie partneritega ei ole ju seda probleem. Riigid oma vahel töötavad, meil on erinevad ka rahvusvahelisi koostööformaate. Üks on see, mis täna nüüd Taaniga on loodud, nii-öelda see CIT, mis on see ühine uurimisrühm, aga on ju meil olemas siin permanentselt töös olevaid formaate siin küll Europol, küll Eurojust, küll ka Interpoli võimalus. Ja ka ameeriklased kindlasti seda uurivad. Märkamatult on meie saade lõpuni jõudnud, aga ma lõpetuseks küsiks, et mis sinu uskumine on? Kas see võtab kindlasti palju aega, see sama Danske Panga skandaali uurimine, aga kui ta jõuab nüüd lõppunkti, kas seal saavad need inimesed, kes seda võimaldasid, seda skeemi nii-öelda lõid ja korraldasid ja need, kes lasid selle sündida, kas need inimesed tegelikult saavad karistada? Teoreetiliselt ju peaks saama. Kui kuritegu on toime pandud, siis tuleb ka kuriteo eest vastutust kanda. Nüüd on, jah, kui me räägime siin Taani ja Eesti poolest, siis ma usun, et need inimesed nende suhtes seisukoht võetakse ja otsused vastu võetakse. Teine pool on nüüd need, et kes nii-öelda selle mustaraha siia tõid ja kes seda teise pool piiri võimaldasid. Seal ma olen küll suht skeptiline, et sinna mingisugune nii-öelda kriminaalmenetluslik mõju jõuab. Aga kes siin on ja Taanis, ma usun küll. Aga aitäh tulema stuudiosse, vaatasite saadet Luik grillib ja kohtume taas nädala pärast.